Ráðherra, kæru fundargestir, það er mikil ánægja og mikil heiður að fá að vera hér í dag á þessari merkilegu stund í sögu samtaka í sjávarútvegi á Íslandi, þessu mikilvæga atvinnuvegi fyrir okkur öll. Það má segja að sjávarútvegurinn er okkur Íslendingum öllum í blóð borin. Flest okkar þykjast þekkja hann vel. Alist upp flest við strendur landsins, nærri veiðum og vinnslu, þekkt fólk sem hefur sótt sjó, höfum alla tíð hlustað á fréttir og umfjöllunum gengi greinarinnar og ekki má gleyma hlustun á tónlist og sögur sem tengjast sjávarútvegi. En staðreynd er sú að sjávarútvegurinn í dag er allt annar hlutur en flestir ímynda sér og erindin sem höfum séð á þessum fundi hafa sannarlega gefið góða mynd af því hvað sjávarútvegurinn raunverulega er hvaða tækifæri þær búa í þessari grein til framtíðar. Það liggur engunni vafa á því að sjávarútvegur hér á landi í fremstu röð í heiminum. Það ótal margt sem þar liggur að baki, en oft horft til þess að við njótum gjöfulla fiskimiða. Við höfum notið þess að hafa byggt upp fiskiveiðastjórnunarkerfi sem við höfum náð að viðhalda og byggja upp fiskstofna hérna við land og við höfum átt fórnfúst og duglegt fólk sem unnið hefur í veiðum og vinnslu. Þetta eru allt mikilvægir þættir og eru grunnur þess sem áorkast hefur. En það margt fleira sem þarf býr að baki. Og það sem ég ætla að ræða hér í dag eru þekking og nýsköpun í sjávarútvegi. Sjávarútvegurinn hér á landi sterkur og öflugur. Veiðar eru sjálfbærar, greinin skilar góðum hagnaði og framleiðni ein sú besta sem finnst á jarðarkveli. Þetta engan veginn sjálfgefið. Og að baki þessu liggur ekki aðeins grunnur okkar sjávarútvegs, fiskimiðin og fólkið, heldur líka mikil þekking og mikil nýsköpun. Á undanförnum áratugum hefur byggst upp gríðaleg þekking í sjávarútvegi á Íslandi. Þessi þekking spannar alla þætti iðnaðarins frá fyrirkomulagi veiða til sölu afurða á markaði. En það merkilegt til þess að horfa í ljósi þess hversu mikilvæg þessi atvinnugrein fyrir landið, hversu lítið hefur verið formlega menntun tengda sjávarútvegi og þá sérilega á háskólastigi. Mest hefur verið boðið upp á nám á framhaldsskólastigi. Fiskvinnslu skólinn í Hafnarfirði starfaði meira en aldarfjórðung og í dag starfræktur fyrst tækniskóli í Grindavík. Þó nokkrir framhaldsskólar bjóðu upp á námslínu sem tengja sjávarútvegi og enn fremur í boði nám sem tengi siglingum svo sem skipstjórn og vélstjórn. Á háskólastigi hérna helst að horfa til sjávarútvegsfræðibrautar Háskólans á Akureyri, en hún hefur núna verið starfrækt frá árinu 1990 eða í næstum því aldarfjórðung. Námið þverfaglegt, tengi saman raungreinar, viðskipti og sérgreinar sjávarútvegsins og hafa á þessum 24 árum 170 útskrifast af brautinni og starfa núna í stjórnunarstöðum á ýmsum stöðum í sjávarútvegi á Íslandi. En þó þarna sé öflug og vaxandi námsbraut, að þá þetta ansi lítill hluti háskólakerfis að 170 nemendur á 24 árum lítill hluti af háskólakerfi sem í dag á síðasta ári útskrifaði 4000 nemendur samtals. Þarna eru tækifæri til að gera betur. Í nýsköpun í sjávarútvegi má horfa til þess að heilmikið hefur gerst, gríðarlega mikið hefur gerst á undanförnum árum og stöðugt að bætast við. Útgera fyrirtækinu stöðugt að þróa sínar aðferðir og búnaði skipum til að mæta sem best og hagkvæmast þörfu markaðar. Við þekkjum öll þær miklu framfarir sem hafa orðið í fiskvinnslutækni en það marleitt af stór fyrirtækjum landsins en það líka fleiri fyrirtæki sem hafa haslað sér völl þar og þróað nýja tækni. Mikið hefur unnið að nýsköpun í meðferð fiskafurða og ýmsum stöðum hjá Matís og fjölmörgum fyrirtækjum sem í dag, eins og fram hefur komið, að þróa svo margar nýjar vörur úr fiskvöru allt frá matvælum til mikilværa ensíma. Sjávarklasinn hefur svo orðið vettvangur fyrir nýsköpunarvinnu og bæði skapað gríðarlega mikilvæga tengingar og aðstöðu og vettvang fyrir sprotafyrirtæki í geiranum. En þrátt fyrir þetta allt, þá stendur sjávarútvegurinn frammi fyrir miklum áskorunum. Og það einskorast ekki við lagaramma, skatta umhverfi eða aðgengi að mörkuðum. Staðreynd er sú
að Ísland þarf að stórauka á næstu árum verðmætasköpun til útflutnings til þess að við getum staðið undir þeim skuldbindingum sem við höfum tekið á okkur og væntingum okkar lífskjör hér á landi. Þar ekki síst hort til sjávarútvegsins með því markmiði að horfa á hann auka verðmætasköpun en gera þá samt sem áður á sjálfbæran hátt til framtíðar. Þetta líka einstakur iðnaður, þar sem unnið með verðmæta en mjög viðkvæma vöru, þar sem markaði breyta stöðugt og mikil þörf á að nýta tækni sem allra best. Stjórnun, eins og því þekki mörg, í slíkum iðnaði ansi krefjandi, bæði gagnvart mannafla, fjármögnun, óvissu í umhverfi og stöðugum breytingum. Síðast en ekki síst, þá var sjávarútvegurinn hér á landi við ákveði ímyndarvandamála stríða. Eins og ég sagði að Íslendingar halda allir að þeir þekki þennan iðnað. En flestir horfa á hann sem lágtækni og gamaldags frumframleiðslu. Það eins fjarri sannleikanum eins og hægt að komast, en þessi gamla ímynd skekkir alla umræðu eins og fram hefur komið og hún takmarkar áhuga ungra og öflugra einstaklinga í dag á að helga sig störfum í þessum iðnaði. Það synd, því sjávarútvegurinn einn tæknivæddasti atvinnuvegur landsins. Sjávarútvegurinn líka gríðarlega spennandi viðfangsefni þegar kemur að viðskiptum, eiginleika vörunar, stöðuga breytingar á markaði, framboði, skapa mjög krefjandi aðstæður fyrir viðskiptin. Þarna eru tækifæri til að nýta háskólasamfélagið til að auka enn frekar þá þekkingu sem þegar til staðar og til að byggja upp þekkingu og getur þeirra sem munu taka við stýrinu í framtíðinni. Sömuleiðis eru þarna líka tækifæri til að tengja sjávarútveginn betur við háskóla til að efla sköpun nýrra tækni til veiða og framleiðslu, nýrra aðferða við stjórnun og stýringu, nýrra leiða við sölu og markaðssetningu og nýrra tækja til að hámarka afrakstur fjárfestinga. Við þurfum að tengja betur saman á milli háskóla og sjávarútvegs en gert hefur. Háskólar skapa nefnilega mannauð framtíðarinnar, fólk með menntun og færni sem nýtist til að skapa samkeppnisforskot og nýsköpun í mjög svo krefjandi iðnaði. Háskólar eru drifkraftur nýsköpunar og háskólar eru leiðin til að nálgast á öflug einstaklinga sem sjávarútvegurinn vill laða til sín til framtíðar. Á sama tíma þurfa háskólar ekki síður á því að halda sem sjávarútvegurinn hefur upp á að bjóða, tækifæri og áskoranir. En ég hef verið hérna nógu lengi til að þekkja það að fyrstu viðbrögð við þessu eru einhver efasemdir. Sjávarútvegurinn að vissu leyti íhaldsamur og ýmsir geta kannski spurt sig hérna innan hús hvað eigin að gera við allt þetta háskólalið. Einhvern tímann voru þetta kallaði sérfræðingar að sunnan. Og háskólar eru líka undir sömu sök seldir. Þeir hafa almennt verið allt og fjarlægir þessum mikilvæga þætti í íslensku efnahagslífi, það helst í sjávarútvegsbrautinni að góða tengingar hafa myndast. Því háskólasamfélaginu almennt séð hugsa allt og margir sjávarútveg sem lágtækni iðnað sem kemur menntun og nýsköpun lítið við. Og þetta hvorutveggja, hugsunaháttur sem löngu úr sér gengin. Og þetta stendur í vegi fyrir því að enn betur megi gera í sjávarútvegi og menntun á Íslandi. Það nefnilega sama til hvað að gera efnahagslífsins litið. Háskólar gegna stóru og mikilvægu hlutverki í að drífa áfram þróun og skapa þá þekkingu og færni sem þarf til að skapa verðmæti. Flesti þekkja það hvernig háskólar og hátækni þróun fara saman hönd í hönd, eins og til dæmis í Kísildalum þar sem ég vann og nam í ein 16 ár. En þetta gildir allar atvinnugreinar. Háskólar tengja stóriðju sterkum böndum allan heim, flugi, ferðamennsku, framleiðslu, öllu því sem okkur getur dottið í hug og já, líka sjávarútveginum. Hérna getum við því gert betur saman og það gerum við með því að efla samstarf háskóla og sjávarútvegs. Fyrir á þessu ári skrifuðu háskólinn í Reykjavík og þá andi Landssamband íslenskra útvegsmanna undir samstarfssamning til næstu ára að efla menntun og nýsköpun í sjávarútvegi. Þetta samningur sem við í HR erum afskaplega stolt af, enda það hlutverk okkar
að efla samkeppnishæfni atvinnulífs á Íslandi með menntun og nýsköpun. Og Háur er vel í stakk búinn til að takast á við þetta verkefni. Hann í dag fremstur í tækni, viðskiptum og lögum á Íslandi og hann hefur alltaf tengst atvinnulífi landsins sterkum böndum og unnið að því að mæta þörfum þess. Langar mig til þess að nefna að þegar sem mest vantaði sérfræðinga í upplýsingatækni í fyrirtækjum hér á landi, þá fór Háskólinn Reykjavík af stað með átak til að efla áhuga á þeirri grein og það hefur skilað því að fjöldi nemenda hefur næstum tífaldast frá árinu 2007. Fyrirtæki geta núna í dag sótt sér þá sérfræði þekkingu sem þau þurfa í upplýsingatækni. Á sama tíma hefur fjöldi nýrra hugmynda og fyrirtækja orðið til fyrirtækja sem skapa verðmæti og atvinnu í dag. Við viljum gera þetta sama fyrir sjávarútveginn og til þess er lagt í þetta samstarf okkar með þeim samtökum í dag sem hér eru stofnuð, samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi. En hvað sjáum við áorkast með þessum samstarfi? Fyrst ber að nefna menntun fyrir sjávarútveginn. Stjórnendamenntun og endurmenntun eru gríðarlega mikilvægir þættir í framþróun fyrirtækja og þegar hafa verið þróuð á haldin sérsniði námskeið fyrir stjórnendur í sjávarútvegi og fleiri slík námskeið eru í bígerð og eru framundan. Næst vil ég nefna tengingar sjávarútvegs við almenna háskólamenntun og þá sérstaklega á sviðum tækni, viðskipta og laga þessara grunnfaga allra fyrirtækja. Markmið þessa að kveikja áhuga nemenda á sjávarútveginum, atvinnuvegi sem fullur af tækifærum og áskorunum. Samhliða því að tengja nemendur líka við fyrirtækin í þessum geira. Þetta verður gert með því að bjóða bæði upp á sérsniði námskeið sem að tengja sjávarútvegi og með því að tengja viðfangsefni sjávarútvegsins inn í hefðbundin námskeið í greinum eins og verkfræði, markaðsfræði, fjármálum, fjárfestingu, upplýsingatækni, vöruþróun og svo framvegis og svo framvegis. Í þriðja lagi horft til þess að virkja það nýsköpunar og þróunarkraft sem býr í háskólum með því að tengja nemendaverkefni við sjávarútveginn með sérstökum rannsóknar og þróunarverkefnum. Slík verkefni eru þegar til staðar í dag en gera má betur. Meðal þess sem við höfum í dag að fyrir á þessu ári var þróað í námskeiði og hlaut verðlaun verkefni nemenda á fyrsta ári við að þróa bleikjukæfu úr þeim afgangi af bleikjukjöti sem var eftir þegar búið var að ná því af sem að var yfirleitt notað til vinnslu. Það má líka nefna þróun nýrar tækni til að lágmarka yfirvigt í pökkun fiskflaka sem og tækni til að hanna og stjórna tóklerum á þann hátt að verulegu sparnaður náist í eldsneytisnotkun. Í fjórða og síðasta lagi í þessu samstarfi þá horfum við til þess að gefa miklu betri innsýn inn í þær áskoranir og þau tækifæri sem sjávarútvegurinn býður upp á í gegnum fyrirlestra, gegnum kynningar og í gegnum ráðstefnur. Við vitum hvað það er sem ungt fólk vill þegar það velur sér starfsvettvang til framtíðar. Spennandi störf, góð laun og alþjóðlega starfsvettvang. Sjávarútvegurinn hefur upp á allt þetta að bjóða og meira til. Þetta gríðarlega spennandi samstarf sem við horfum hér til, en rétt að nefna þó að HR leiði þetta starf í þessu samstarfi, að þá verður það unnið í samvinnu við alla þá aðila sem þar kom að, sérfræðinga í öðrum háskólum, sérfræðinga í fyrirtækjum og þær námsbrautir sem þegar eru til staðar og nýta þar með talið námskeið sem til eru þegar í sjávarútvegsfræðinámi fyrir norðan. Markmiðið hér er einfalt og skýrt. Að efla samkeppnishæfni íslensks sjávarútvegs til framtíðar með aukinni menntun og nýsköpun, það okkar allra hagur. Takk fyrir.